og þá er þriðji liður fundargerðir annar að nefnda ráð og stjórna til kynningar og þá er fyrst 3.1.150.5. fundur stjórna skólaskrifstofu Suðurlands, fyrsta tíunda, síðastliðin í einu lið. Við réttir bara pendið að gefa til kynna ef við viljið á orðið. 3.2 er 150.7. fundur stjórna skólaskrifstofunar í einu lið. Liður 3.3, það er annar fundur félags- og skólaþjónustu Rangárvalla vestur Skaftafellssýslu 16. október í 6 liðum. Það er liður 3.4 og 200. og 30. fundur stjórna Suðurlands Yes, frá 10. október í einu lið. Mjög langar til að spyrja fulltrú okkar í stjórninni aðeins úti hefur orðið einhver frekari þróun varðandi þessi sameiningamál. Er og komið fram einhver frekari gögn eða upplýsingar. Akkurat núna bara þessum kafli. Já, eftir SAS-þingið. Já. Það hefur ekki verið haldið neitt hundur og eftir SAS-þingið en það voru kannski ekki allir þar. Það er bara hérna undirbúningsnefnd í gangi og til þess að kanna með þessa sameiningu Sorpu og Sorpstöðu Suðurlands og það er sagt, vilji hjá Sorpu til þess að vinna áfram af því sagt, kanna það mál og hérna þeir hafa lýst í viðræðanum en hérna það þarf þá að kanna þessa þætti líka saman til framtíðar urðunamáli og hérna þannig að það er í raunin ekkit nýtt í stöðinni annað en það að stjórn hefur bara haldið áfram eða sem sagt hefur bókaði það á síðasta fundi að halda áfram við það Þá liður 3.5 það 3.050 fundur gruna á Rangárvallasýslu Það er liður 3.6 að við vorum 171. fundur stjórna SAS Dr. í tveimur liðum Það er liður 3.7 sem er 472. fundur stjórna SAS frá 23. oktober í þremur liðum. Það er liður 3.8, 27. fundur stjórna Vassvita Rangöfum Sétur og Ásarhjöfs frá 23. oktober í 5 liðum. Og í þessari fundagerð kemur meðal annars fram að það er Af hálfu vassveitunar eða stjórnar vassveitunar þá er gert ráð fyrir að leggja til við aðalfundveitunar að það verði að vassveitan muni sækja eftir því að sveitafélögin fari þá leið sem að KPMG hefur bent á varðandi breytingu á viðskiptastöðu veitunar hjá sveitafélögunum í stofnfjár framlag og það kemur væntanlega formleg beiðni frá Það setja nú það eftir aðalfundin sem að taka þar sérstaklega fyrir og ég hef mentað við sveitastjóra og bara árétta það aftur að sveitastjóri hafi samband við hann Einar á KPMG til þess að kynna sér með hvaða hætti þetta getur komið inn í yfirstandandi fjárhagsár. Þetta þarf að gera annan viðauka og það er þá brýnt að það verði núna á næstu einum eða tveimur fundum sem að það gerir. En það hafa í sjálfu sér allir lýst sig hlynnta því að fara þessa leið að því uppgefnu frá Einari í KPMG þetta hafi ekki neikvæð áhrif á rekstrar eða fjárhagsstöðu sveitafélaga. Nú, það hefur engin hvað sér ljós, þannig að